My people, I dey salute una again o. For the last video wey we do, or wey I do here, I start to dey tell una as God call me to write the Bible for Nigerian Pidgin language. And for this video, we wan continue the story. But before we start, make una close una eye, make we pray to our Papa God. Our God and our Papa, we don come again o. Na you be our Papa, na you be our God, na you make us wetin we be. As I wan talk to your people now, Papa, make you put your word for my mouth, make I talk to them. The thing wey you want make I talk to, make you open their heart, make them hear am. Na for Jesus Christ name we don pray. Amen. As I tell una last time, my people, my name na Apostle Roy Okonkwo. My work na to write Bible for Nigerian Pidgin language. The work wey God put for my hand na to look after im ministry, wey im name na Mercy Christian Ministry. Before I start to continue the tori about how God take call me to write im Bible for Nigerian Pidgin language, I wan tell una small talk wey concern the last video wey we do, so that una go understand this one when I dey go front front dey tell una about am. For that last video, I tell una about the Bible wey we dey write for Nigerian Pidgin language, and God tell us say when we finish am and we print am, we go give am free to everybody wey ask make we give am to am for free, na free. If una wan get the Bible, as I tell una before, make una go for our website wey be nigerianpidgin-bible.org. And when una look for the left corner for top, una go see where dem write "Register for free Nigerian Pidgin New Testament." Make una click there. When you click there, you go see form wey you go fill, and after you don fill am, then we go know say you want this Bible. When the Bible comot, we go know where to send am to you. Na free of charge. If una wan know things wey concern us, for that our website, una go see am. If una wan know other things wey concern us also, una fit go for our YouTube to look the video wey we don make and other video dem wey we go dey make. Una fit see us also for Facebook, wey the name, if una type the name wey dey for screen for this video wey I dey do, wey be Nigeria Pidgin Language Bible, una go see us there and the things wey we dey do. For that last video, I tell una as God show me dream and call me to start to do this work. But after e don show me that dream wey say im don make me spiritual and material powerhouse wey go generate im spiritual and material blessing dey give im people for every part for world. Na him I don come dey see many many things wey show say God power dey down and e dey down yafu yafu. So therefore, my people, make I no waste time, make we start now dey talk about, dey continue to dey talk about that call wey God call me. After I don wake up from the dream, or from sleep wey I dream that dream, I come dey go church, dey do wetin we dey call fellowship, dey meet other brother dem and sister dem. We dey pray together, we dey do things together as we suppose to dey do. Na as I dey go fellowship, dey live like God pikin, na im I come hear, I come understand why true true wetin exactly God wan make I do. Na that time I come know say the first work na to start to dey write Bible for Nigerian Pidgin. My brother dem, I tire. Why I tire? I tire because me, I no read book for write Bible. I no go Bible college. I no be professor for university wey sabi language wey dey. I no go school like that o. Na manage I dey manage my life, dey do business, dey get money. So when God tell me say I go write, I say, "Who I be?" Fear catch me. I say, "I no go fit do this kind thing." Because of that, I begin dey run, run. I run from here, I go here, I run from here, I go here. From Kano, I go Sokoto, Sokoto, I go Maiduguri, Maiduguri, Yola, where I dey run from God. But how person go fit run comot or run away from God wey make am? E no dey possible, my people. So as I dey run, dey run, dey run, dey run, dey run, anytime wey God meet me, he go still tell me say, "See wetin I call you to do, where you dey go, where you dey run?" He go send people make dem come tell me. When I enter any church, before I don tey for the church small, somebody go get up say, "Oga, e dey like say you get call o. See wetin Holy Spirit dey tell me." E no go be say na pastor, e fit be ordinary member wey dey that church o, na him go tell me that. Na him I come dey waka. So one day, I come buy exercise book, say make I come try pretend like say I wan start to dey write the Bible, say I dey obey God, dey do wetin he wan make I do. My people, as I carry book o with biro, say make I begin dey write the thing, no be from my heart o. Na him God call me say make I get up from where I kneel down. Say for morning, make I go for one church for Kano wey dem dey call Calvary Life Assembly. Say him get message there for me. He say, whether I hear wetin he talk. He say, for morning, make I get up there, go for Calvary Life Assembly. In fact, na for pastor prayer meeting wey dem dey do there. Say he get message for me there. Well, I say I go go. For morning, the people wey I dey the house, I come tell the wife of that my friend, say make he take me go there. Wetin dem dey do there? He say for that prayer meeting, dem dey pray for people wey dey look for work and people, women dem wey get belle to born, all this. I say we go go there. That day I no go because I think say I know wetin wan happen. So I dodge am, come dey pretend again say I dey obey God to write down. E don tey I dey do that pretend, that wayo wayo matter o. But how person go dey play wayo for God wey make am? So for that night again, God come call me, tell me say, go to pastor prayer meeting for Calvary Life Assembly. Say I get message for you there. So I come call the woman, tell am say tomorrow morning we must go. So when I reach there, I never go there before. I come see pastor dem dey there dey do. They don already dey finish the meeting wey dem dey do there with other people wey dem dey pray for. They come make circle. So we come dey for circle round the pastor dem dey for middle. Na him one young pastor come get up. He tell me say, "Oga, I no know you before o, but God give me message make I give you. That message wey I give you, I tell God say make I give you that message for secret. God say na lie. Say make you give am the message for public where everybody go hear am and be witness say you talk the message. Say God say make I tell you. Say if you no start to dey do wetin I call you to do, na for 3 day time na you go die." My people, I tire. I know say I get message. I know say that message go be something wey connect the right wey God tell me to write Pidgin for Bible. But I no know say water don pass garri. Say na my life dey go because I don dey run. That run wey I run from God o, e tey o. I start to dey run from God 1989 come reach 1999. The time wey God tell me to go Calvary Life Assembly na 23rd February 1999. Na 10 year na him I dey run like Jonah from God wey make me. Oh boy, my people, my sister, nobody fit run from the God wey make am. I tire. I no know wetin I go do. For another video, because of time o, another video now, I go continue that tori so that una go know wetin happen after God don talk tell me say 3 day time na bury dem go bury you. That time una go come know wetin happen. But before I close this video, I wan talk about the Bible wey God tell us to write. We don write am from Genesis go reach Revelation. That one na wetin oyibo dey call first draft. Na New Testament we wan print comot am. This na sample. This sample na Matthew, Mark, Luke and John for Nigerian Pidgin language. Na part of New Testament. And that one we don print am. But wetin we go give people na the whole of New Testament from Matthew go reach Revelation. Revelation na wetin dem call am for Pidgin. Make I tell una, the name for Pidgin na wetin Jesus tell John. Na im be Revelation. Wetin e show am? Wetin Jesus show John. Wetin Jesus show John. So na im be the Bible o. See am. See the inside as e dey. Una dey see am. Na Pidgin, Nigerian Pidgin wey dey speak every day. But before we close this video, I wan read part of this Nigerian Pidgin Bible for una, as I read last time. Place wey I wan read na John chapter 10. John na one of the people wey dey learn and follow Jesus im way, na apostle, Apostle John. He write about Jesus. John chapter 10, I go read from verse 1 go reach verse 10. John chapter 10, verse 1. Jesus say, I dey tell una true say, person wey no dey pass the gate take enter the place where dem dey keep sheep dem, but e dey climb pass another side enter the place, that person be thief and e be armed robber. But the person wey dey pass the gate enter, na him be the person wey dey look after the sheep dem. The gate man go open the gate for the person wey dey look after the sheep dem. The sheep dem go hear the person voice, and e go call him sheep dem by their name, and then e go lead dem come outside. When e don bring all him sheep dem outside, e go start to dey waka for dem front, and the sheep dem go dey follow am because they know him voice. They no go gree follow another person. Instead, dem go run from that person because they no know him voice. Jesus tell the people wey dey hear this story, wey dey teach person something, but they no understand wetin e tell them. Na him Jesus come talk again say, I dey tell una truth say, na me be the gate wey the sheep dem go pass enter and come outside. All other people wey come before me be thief and dem be armed robber dem, but the sheep dem no gree listen to dem. I be the gate. Anybody wey enter through me, God go save am. The person go dey go inside and dey come outside, and e go dey see food wey e go dey chop. The thief dey come to only thief, kill and destroy people patapata. But I don come so that una go get life and get am nyafu nyafu. Na here we go stop this read wey we dey read the Bible for Nigerian Pidgin. I dey end this tori by to tell una say next time we go talk more about this tori wey I dey tell una as God take call me to write this Bible. So therefore, I dey beg una make everybody close im eye, make we pray. Papa, I dey thank you say you don use me talk to your people today. I dey thank you well well. Make wetin you talk enter their heart, go sit down, make e grow fruit, make dem use am do wetin you wan make dem do. Na for Jesus Christ name we don pray. Amen. Make una go watch this video, make una go our website for Facebook. You go see where we go write something for this our screen. You go see our Facebook address wey una go go see our Facebook. Make una like wetin we dey do. Make we dey go front. Make God bless una. Na for Jesus Christ name we don pray. Amen.